Huepa, mi gente, hablando de los cognomentos y gentilicios de cada pueblo. El cognomento es cómo se le llama, cómo se le conoce a ese pueblo, y el gentilicio es cómo se le llama a las personas de ese pueblo. Comenzamos con Adjuntas. Adjuntas se le conoce como la ciudad de Gigante Dormido, la Suiza de Puerto Rico y la Tierra de Lagos. ¿Y cómo se le conoce a ellos? Como los adjunteños. Aguada. Aguada se conoce como la Villa de Sotomayor, la Villa de San Francisco de Asís, el pueblo playero, la ciudad del Vaticano, y se le conoce como aguadeños. Aguadilla. Aguadilla se le conoce como la Leal Villa del Ojo del Agua, el pueblo de los tiburones, el nuevo Jardín del Atlántico y hasta el donde las piedras cantan. Y se le conoce como aguadillanos. Aguas Buenas. Aguas Buenas se conoce como el oasis de Puerto Rico, ciudad de las aguas claras y los ñocos. Y se le conoce a ellos como los aguasbonenses. Ay Bonito. Ay Bonito es el Jardín de Puerto Rico, ciudad de las flores, ciudad fría, la nevera de Puerto Rico. Y se le conoce a su gente como ayboniteños. Añasco. Añasco es donde los dioses mueren y se le conoce a su gente como los añasqueños. Arecibo. Arecibo es la villa del Capitán Correa, el pueblo de Cetí y el Diamante del Norte. Se le conoce a su gente como los arecibeños. Arroyo. Arroyo se le conoce como el pueblo grato y los bucaneros. Y se le conoce a su gente como los arroyanos. Barceloneta. Barceloneta se conoce como la ciudad de las piñas, la ciudad de los indios y ciudad industrial. Y se le conoce a su gente como las barcelonetenses. Barranquitas. Barranquitas se le conoce como la cuna de Muñoz Rivera, cuna de próceres, el altar de la patria. Y a su gente se le conoce como los barranquinteños. Bayamón. Bayamón se conoce como el pueblo de Chicharrón y a su gente se le conoce como bayamonenses. Cabo Rojo. Cabo Rojo se conoce como los mata con hacha, el pueblo de Cofresí, la cuna de Betance. Y a su gente se le conoce como los caborojeños. Caguas. Caguas se conoce como la ciudad del Turabo, el corazón de Borinquen, la ciudad criolla. Y a su gente se le conoce como cagüeños. Camuy. Camuy se le conoce como la ciudad romántica, ciudad de los areneros, ciudad del sol taíno. Y a su gente se le conoce como camuyanos. Canóvanas. Canóvanas se conoce como la ciudad de los indios, ciudad de las carreras, el pueblo de Chupacabra. Y a su gente se le conoce como canovanenses. Carolina. Carolina se conoce como la tierra de gigantes, los tumbabrazos. Y a su gente se le conoce como los carolinenses. Cataño. Cataño se le conoce como el pueblo que se negó a morir, la antesala de la capital, el pueblo de los lancheros, el pueblo olvidado, pueblo de los huelleros y pueblo de los bueyes. Y a su gente se le conocen como catañenses. Calley. Calley se le conoce como la ciudad del Torito, cuna del coquí dorado, ciudad de las brumas. Y a su gente se le conocen como callellanos. Ceiba. Ceiba se conoce como el pueblo de los comesopa y ciudad del Marlen. Y a su gente se le dice ceibeños. Ciales. Ciales se le conoce como la ciudad de la Cojoba, pueblo de los valerosos. Y a su gente se le dice cialeños. Sidra. Sidra se conoce como el pueblo de la eterna primavera, pueblo de la paloma sabanera. Y a su gente se le dice sidreños. Coamo. Coamo se conoce como la villa de San Blas de Illesca, la villa añeja, los maratonistas, ciudad de las aguas termales, y su gente se le conoce como coameños. Comerío. Comerío se conoce como la perla de plata, pueblo de los guavareros, y su gente se le conoce como comerieños. Corozal. Corozal es la cuna del voleibol y los plataneros, y a su gente se le conoce como corozaleños. Culebra. Culebra se conoce como la isla chiquita, la isla municipio, la última virgen. Y a su gente se le dice culebrenses. Dorado. Dorado se conoce como la ciudad dorada, la más limpia de Puerto Rico. Y a su gente se le dice doradeños. Fajardo. Fajardo se conoce como los caliduros, la metrópolis del sol naciente. Y a su gente se le dice fajardeños. Florida. Florida se conoce como la ciudad de las flores, el pueblo de la piña cayanaliza, tierra del río encantado, tierra de los mogotes. Y a su gente se le conoce como florideños. Guánica. Guánica se conoce como el pueblo de la amistad, pueblo de las 12 calles, los huelleros, puerta de la cultura. Y a su gente se le conoce como guaniqueños. Guayama. Guayama se conoce como el pueblo de los brujos, ciudad del Guamaní. Y a su gente se le conoce como guayameses. Guayanilla. Guayanilla se conoce como la villa de los pescadores, tierra de la Guaymaná y los correyeguas. Y a su gente se le conoce como guayanillenses. Guaynabo. Guaynabo se conoce como el primer pueblo de Puerto Rico, ciudad de los conquistadores, pueblo del carnaval Mabó. Y a su gente se le conoce como guaynabeños.
Gurabo. Gurabo se conoce como el pueblo de las escalinatas, pueblo de las escaleras. Y a su gente se le conoce como gurabeños. Atillo. Atillo se conoce como la costa sur de Puerto Rico, Atillo del Corazón, tierra de campos verdes. Y a su gente se le conoce como atillanos. Hormiguero. Hormiguero se conoce como el pueblo del Milagro, pueblo de la Virgen de Monserrate, los peregrinos. Y a su gente se le conoce como hormiguereños. Humacao. Humacao se le conoce como la perla del oriente, ciudad gris, los rollehuesos. Y a su gente se le conoce como humacaeños. ¿Alguien de Humacao me puede explicar qué significa rollehuesos? Isabela. Isabela se le conoce como el jardín del noroeste, los gallitos, pueblo de los quesitos de hoja. Y a su gente se le conoce como isabelinos. Jayuya. A Jayuya se le conoce como el pueblo de los tomates, ciudad de la tierra alta, pueblo de los tres picachos, capital indígena, el mirador de Puerto Rico. Y a su gente se le conoce como jayuyanos. Juanadía. Juanadía se conoce como la ciudad de los reyes, ciudad del Maví, ciudad del Jacaguas, el Belén de Puerto Rico. Y a su gente se le conoce como juanadinos. Juncos. Juncos se conoce como la ciudad del Valenciano, los mulos del Valenciano. Y a su gente se le conoce como junqueños. Llegamos a mi querido pueblo de Lajas. Lajas se conoce como ciudad cardenalicia, los tirapiedras. Y a su gente se le conoce como lajeños. Lares. Lares se conoce como la ciudad del grito, los patriotas, los leñeros. Y a su gente se le conoce como lareños. Las Marías. Las Marías se conoce como el pueblo de la China dulce, ciudad de los cítricos. Y a su gente se le conoce como marieños. Las Piedras. Las Piedras se conoce como la ciudad del artesano, los comeguabaras. Y a su gente se le conoce como pedreños. Loíza. Loíza se conoce como la capital de la tradición, los santeros, los cocoteros. Y a su gente se le conoce como loiseños. Luquillo. Luquillo se conoce como la capital del sol, la Riviera de Puerto Rico. Y a su gente se le conoce como luquillenses. Manatí. Manatí se conoce como la ciudad metropolitana, la Atenas de Puerto Rico. Y a su gente se le conoce como manatieños. Maricao. Maricao se conoce como el pueblo de las indieras, tierra del café, ciudad del monte del estado, ciudad de leyenda y romance. Y a su gente se le conoce como maricaeños. Maunabo. Maunabo se conoce como ciudad tranquila, los huelleros, los comehueyes. Y a su gente se le conoce como maunabeños. Mayagüez. Mayagüez se conoce como la Sultana del Oeste, ciudad de las aguas puras, el pueblo del mango tino. Y a su gente se le conoce como mayagüezanos. Moca. Moca se conoce como la capital del mundillo, los vampiros. Y a su gente se le conoce como mocanos. Morovis. Morovis se conoce como la isla menos Morovi. Y a su gente se le conoce como morobeños. Naguabo. Naguabo se conoce como el pueblo de los enchumbados, pueblo de los artistas, cuna de grandes artistas. Y a su gente se le conoce como naguabeños. Naranjito. Naranjito se conoce como el pueblo de los changos. Y a su gente se le conoce como naranjiteños. Orocovis. Orocovis se conoce como el corazón de Puerto Rico, centro geográfico de Puerto Rico. Y a su gente se le conoce como orocobeños. Patillas. Patillas se le conoce como la Esmeralda del Sur, los melones. Y a su gente se le conoce como patillenses. Peñuelas. Se le conoce como el Valle de los Flamboyanes, la capital del Guiro. Y a su gente se le conoce como peñolanos. Ponce. Ponce se conoce como la Perla del Sur, ciudad señorial, ciudad de las quenepas, los leones. Y a su gente se le conoce como ponceños. Quebradillas. Quebradillas se conoce como la guarida del pirata, la ciudad pirata, la ciudad del cooperativismo, el rincón de Oaxaca. Y a su gente se le conoce como quebradillanos. Rincón. Rincón se conoce como el pueblo de los bellos atardeceres, el pueblo del surfing, los surfers. Y a su gente se le conoce como rincoeños. Río Grande. Río Grande se conoce como la ciudad del yunque y a su gente se le conoce como riograndeños. Río Piedra. Río Piedra se conoce como la ciudad universitaria y a su gente se le conoce como riopiedrenses. Sabana Grande. Sabana Grande se conoce como la ciudad del petate, pueblo de los petateros, pueblo de los prodigios. Y a su gente se le conoce como sabaneños. Salinas. Salinas se conoce como el pueblo del mojo isleño y a su gente se le conoce como salinenses. San Germán. San Germán se conoce como la ciudad de las lomas, ciudad de las golondrinas, ciudad fundadora de pueblo, la cuna del baloncesto, ciudad peregrina. Y a su gente se le conoce como sangermeños. San Juan. San Juan se conoce como la ciudad amurallada, la loza. Y a su gente se le conoce como sanjuaneros. San Lorenzo. De su pueblo se le conoce como el pueblo de la Samaritana,
Los samaritanos, ciudad samaritana. Y a su gente se le conoce como sanlorenseños. San Sebastián. San Sebastián se conoce como el Pepino, cuna de la hamaca, los patrulleros, San Sebastián de las Vegas. Y a su gente se le conoce como pepinianos. Santa Isabel. Santa Isabel se conoce como tierra de campeones, ciudad de los potros, los incompletos. Y a su gente se le conoce como Santa Isabelinos. Toa Alta. Toa Alta se conoce como el Valle del Toa, ciudad del Josco, ciudad del Toa, cuna de poetas, los babosos, los ñagotados. Y a su gente se le conoce como toalteños. Toa Baja. Toa Baja se conoce como llaneros del Toa, los llaneros, ciudad de los valles del Toa, ciudad bajo agua. Y a su gente se le conoce como toabajeños. Trujillo Alto. Trujillo Alto se conoce como el pueblo de los arrecostados y a su gente se le conoce como trujillanos. Utuado. Utuado se le conoce como la ciudad del Viví, los montañeses. Y a su gente se le dice utuadeños. Vega Alta. Vega Alta se le conoce como el pueblo de los ñangotados, los maceteros. Y a su gente se le conoce como vegalteños. Vega Baja. Vega Baja se le conoce como el pueblo del melao melao. Y a su gente se le conoce como vegabajeños. Vieques. Vieques se conoce como la Isla Nena y a su gente se le conoce como viequenses. Villalba. Villalba se conoce como la ciudad del Gandul, pueblo del Gandul, ciudad de los lagos. Y a su gente se le conoce como villalbeños. Yabucoa. Yabucoa se conoce como la ciudad del azúcar, el pueblo de yuca, los bebeleche. Y a su gente se le conoce como yabucoeños. Yauco. Yauco se conoce como el pueblo del café, pueblo de los corzos. Y a su gente se le conoce como yaucanos.